Euripidu Heracles mai nomenos. Tatu dramatos pro Ho Heracles, vios tu dios. E, cai he megara, he vine autu, horos ton geron en thebaist. Ho Lucas, ho Basileus ton thebon, pseudo basileus amphitryon opus est alcmen esse tes metros tu heracleos kai theseus basileus ton athenon theoide hi iris kai helusa e mania kai Exangelostis a semen undentebais amphitryon tiston dios sulle electron u bruton argeion amphitryon hon alcaios pote eticto perseus pateratonde heracleus Hostas de ce baseronent joè genès sparton tachus eblasè honn genus ares e so aritmond oliggon hoica mo polintecnus si pai don paiin. Enzen se fu creèon menè o pais anxè d de to nos. Creèon de megarastes de guigneta e patè en panantes jumenaiiois si qu cadd mai joi potè l’auto sun l’laan e ni. est emus domus o clei nin egeto. Lipon de Thebas, hu catocis ten ego, me garante ten de penterus te paesemos, argeia teiche caic clopian polin, o rexatoi cein, hen ego feugoctanon electriona sim foras de tas semas ex eo maris don kai patran oi thelon kathodou didos sin liston euristei megan ex e meros ae heras shippo kentros damasteis teis eite tu freon meta aitus men allus ex e mocthes en ponus to loistion de tainairu dia stoma bebe kesae du ton trisoma ton kuna es fosanaxon en ten ukeken palin. Geronde de etis estic ad meium logos, hos en paros dirces tis eunetor lucos, ten heptapur gon tende desposdon polin, tolleu copollu, princiur annes aithonos, amphion hedes deethon, econo dios. Uto auton onoma a pais patrosque clemenos, cad meios uc on, al apeu boias molon, cteinei creonta, cae cta non arche ictonos, stesei nos usan, tende pespeson polin. He min de cedos es creonta nem ca con megiston joseoi che gignetei. Tu mugarontos paedos, en mi hoisk ho kai nos hutos tes de ges archon lykos tu serakleius paidas excelente lei kta non da martate hos phonos besse phonon kaime eti de re kamen andrasi lege in geron tarheion achreion me pat hod hoide andromenoi metro sin ec praxo sin haimatos dicem. Ego de lei peigar metois den doma sin trofon tecno noi curon actonos, melaina nortne ne sebaine paesemos sun me tritecna me thanos heracleus bomon cathis doton dios hon callinicu doros agal mihi drusato minu ascrates as humo panton de hreio itast hedras hylasonen siton poton estetos astroto pedo pleuras tifentes eggares fragis menoi soterias philon de tus men usa horo filus hoidontes orthos adinatoi prosophelein to iuton anthropoi sin hedus praxia es me pot hostis kai mesos eunus e moi filon elenchon apseudestaton megara o pres butafion hospot exeiles polin strate latesas Leinacad meium doros c'hoz vudenn an-thropoiz sintont eoñ sa-fezh. Ego gar oot ez-pater apelaten tu-jezh c'hoz unek olbu megas es e kompazt eo pote ejon tura nid ez makrae long-hai peli pe-ed-hoz er-hoz id-homat eoñ se odae mo na ejon Ka-medoc e paedizo epize e-mañ eoñ eoñ na. Heraklei synoikisas. Kai nu ne kai na tant neptatu ego de kai sumello ment neske in geron. Hoi Heraklei oi paides hus hipopterai sos do neos hos fufei menus. Hoi dei selenchon allos allos en pitnon. O meter, auda, poi patera pestiges tidra pothexei, hec sei, falmenois de tu sin tante conta, ego de diafero logoi simute usa. Hom don dhotan pulae psofosi, pas aniste si poda, hos pros patroon, pros pesumenoi goni, nün un, tinel pide poron soterias, ex eumaris de presbyt, prossegar blepo, os ut e gaias hori an ecbaimen latra phyla caiga he mon creisones cat exodus, ut enfiloisin elpides oterias et eisin he min. Hentin un gnomen echeis legest o coinon me thaneino toimon he, chronon de me cunomen ontest asteneis amphitryon o sugate uto radion tato yade faulos para inein spuda santa neu ponu megara lupes ti pros dei se phileis uto faus kai de hairo kai filota selpidas kago do ken de re geron en tai sanabolai ston kakon en hoden mesoge lupros on dacnei chronos amphitryon chrono genoi tan zygater urios dromos ecton paronton ton de moicae soi cacon elthoi tetan pais humos eunetor al hesu has de kai da cru rose technon pegas a faire kai pareu ke le logois kleptus a athlius clopas homos cam nu sigar toi kai bruton hai symphorai kai pneumata nemon uk ai romen efen Hoite ut juntes dia telus uque ut reis exista taigar panta pallelum diga. Utos daner aristos hostis elpis in peporithen aiei, toda poreina andros cacu. Choros. Hypsorofa melathra, caigera ia demniam fi batrois erais mathemenos estalen ie lemon geron, aoidos hoste polios ornis, epea monen cae doceema nucteropon en nychon oneiron, tromeramen al homos prothyn, o tecea, tecea patros apator. O gera ie in talain amate, haton en aida domo isposim, anas tenaz deis. Me poda, procam ne baru, te colon hoste prospetraion lepas zdugie foros ponon annan tabaros ochu feron progelato iopolos, la vuce roncae peplon hotu leloi pepodos amauron ichnos, geron geron tapara comist, o, oh, xinopla dorata nea neo, to paros en helicon ponoisin en pot, eucle estatas patridos uconeidei, Idete de te pateros oz gorgo go pezh haid o maton a gai do-de kako-tio-gezh o le-loi pennenn tek-non, tek o d'apoizhet e c'hariz. E-las, o sum hoius hoius o lesa a-sat oz de re-se. A-la-eus de koiran honk dan lukon a-tont e-do maton pelas. Lukas. Ton hur a kleion patera kaik syna oran, eich remi hiroto. Hrede peige des potes, humon katester, historain ha vulomai. Tines chronons de teite me kuna i tinel pidal ken e orate me thanein. Eton on parhade pater at on de caime non pisteu et hexaim, ho superten axian, to penthos hae rest, ei hu mas reon, sumen cathella deg balon compus genus, ho sungamos sois deus tecnute coineon, sud hos aristu fotos ec lethes damar. Cide etusem non so cateir castai posei, hydran, heleion eidiolis sectanon et annemeion ther honen brochois helon brachionos ves anchonais in exelein tois eib zagonis deste ton dar hunica tus heracleius paidas ut nescen hreon hodes redoxan uranon eup surgias Τερόν εν αίχμε, τάλλα δουδάν αλκίμος, ως ούπο τα χε προς λαϊά χερή, ούδελ θελόν χες εν γύσα λάττα οξεμό Κακίστον χόπλων, τε φυγέ προχε ερωστέν, ανδρός δέλεν χως ούχιτοξ εουψυχίας, αλχος μένον βλέπετε καν τη δέρκεταί, δωρός τα αλοχα, taxin en vebos e hai de tu mon, u kanai de geron ale labe u labeian oi da gar ka creon ta tes de kai thronu sehon u contra ton de timorus e moi resdo li ton de drammenon diken Amphitruon, Totu deus, Aminetu, Mere, Paedos, to tu dios mens deus amuneto merei paidos to dei sem herakleis e moi melei logoi si ten tu damathian super sethen deixai kakos gar sukec ateon cluein proton menun ta ret en aretoi sigar ten sen nomis do deilian herakleis Sun marchur si, teois dei ma pallaxae setem, Dioscera unon e romen tetri pate, En hois bebecos tois siges blastem as gigas i ple urois, Ten en armosas vele, ton callinicon, Meta theon ecomasen. Te trasceles dubris ma, centauron genos, Holoen, e pelthon o caciste Basileon, Emu ton e mut in andra ariston e e u paidaton emon hon su fes aice docein, difrundero ton, e se treps avantida. U can segai neseien, ugar est hopu e thlontidrasas martyr an lavo espatran. Topan sofon teurema, toxeres agent, memfe, pluon nun tap emu so fos genu. Aner ho plistes, doulos est si ton hoplon, traus as te longhen u kecha eto somati tanaton amunai. Mi an echon al ken mono, kai tois si sun tachteis me agathois hau tos tethneke, deilia te ton pelas, Hosoi de toxois he recusin eus tochon hen mento lostan murius ois tus a feis allo soma ruetai me catanein he casta festos polemius amunetai tu flois horontas utasas o toxeu masi to soma tu tois en en eu fulacto desti tut hoden mache so von malista dronta polemius cacos sos dentro soma mec hormis menon logoi men hoide toi si enantian, sen antian gnome in ton cases totton peri paidas de de titus de apop paidas de de titus da poptein ai tis hoid edrasan hentis hegou maisofon eiton ariston dagon autoson kakos dedoikas. alla tout homos he min baru e dei se ses kathanumet huneka hoxren su ton ameinonon pathein patain deus dikai jaseh hen heis he mas frenas eidou ne khinges skeptrates d’autos autos teleis eason e mas fugadas rexel tain chronos bia de drasses meden e peise bian hotan theus oi pneuma metaballon tuche feu o gai yakadmu caiares safixo mai logus annei disteras endatumenos toi autamunnet heracleitecnoisisse minuais hos heis hapas in dia machais molon, theba sethe ken omme leutheron blepen, ud heladenes, ud anexoma hypotesigon, cacisten lambanon es paidemon, en reneus sois tois de pur lojas hopla, ferus anel thein, Pontion catharmaton hersutamoi bas hon emocthes en heri. Tado tecna, humin ut et baion folis ut hellas archei prosdem astene filon de dorcat uden onta plen glosses psophon ro megar ek pen hen prin eichomen gera de tromera guia mauron stenos eide neos te somatos kraton la bona hostu de tu sex santus flocus cace mato san host atlanticon pera feugen horon an de ilia tu mondur horoston gerontun Aruk ha formas tois logois in hagathoi, sneton echu si can bradustis he legein, lucos. Sumen, lege mas hois pepurgo sai logois e gode drasso santisson logon cacos. Ag hoimen helicon, hoi de parnasu ptuchas, temnein anoch tel hulurgus trios cormus. E peidan decoms mi eh, in polei, bo mon perix nesantes anfer exula empiprat auton cec purute somata panton, hineidos hunec uch hocat anon crateic nos tes dal legota nun de presbeis, tais emais en antio ignomae sinontes, humo non sten accetet, Tus Heracleius paidas al lacai domu tiuchas, hotan pasche et sit. Memnes est de du loci gotes si mescio ramnidos. Hoi de gerontes coros. O ges hus ares peire ipote labron dracontos. Ex remosas genue us keptra heiros dexia sereis areite kai tu dandros anosion cara kai thai matos est Hostisu kad meios on archei kakil taton eton epe luson. Alou kremou ge desposaiz chayron pote. Oud ha pone sa pol lego kamon krevi a Ha rondent den thenel thesentadech hybrizd. E mou garzdon te neis pote tous herakleius paidas. Oud osan degez. Enert e-keiñ o skripteta e-lipon tekna. O dexia c'heir, c'hoz pot la vein d'or. En das teneia ton pothon diolizaz, e pei se an dulon en nepon pont me tas de Thebas, eo kleoz, o nez en c'hai-su c'hai-reiz, vo gar eo fron eo poliz staz-se eo s'ouza Ugar potanse des poten lectesato, e peis humen, gen ten de dio lesa Hodo felesa saxion utun chanei, capeita, prasso pollego, filus emus, tananta seudron, hu filon malis tadei. Negara. Geron tesaino, ton filon garhun eka orkas dikai astus filu sekhain kreon, he hekati, despotais, fi mumenoi, pathe et Des edem, tes demes amfitruon, gnomes akuson, en tisoi doko legein, ego filomen tekna, pos garu filo atikton, Hatikton, hamok teesan. kai to katanein da inon da misdo. To dan an kai tropo, hos an titeina iz kai yon i He maz de peide da itanein tnes kain Me puri katak santentas, ek troisi gelo didontas. Hu moitu thanein meizdon kakon. O feilomen gar pol la do masin « Semen dokesis elaven. »« Eu doros. »« Hostu canecton de ton deilias. »« K'anein t'supo. »« Humos. »« Damarture etos posis. »« Hostus de paidas. »« ou kan ek so doxan kaken labontas. »« Hoigar eu genais kamnus. »« technon teknon hyper. »« Emoi. » de mi mem andros uc aposteon. Scep sae de ten sen he logis domai. Hec sain nomis deis, paeda son gaias hypo, cae tis tanon ton elthen ex adu palin, fal hos logoi siton de mal imen an, hec Feugens caion andrec tron heon, so foi si dei che in kai ca tetran et meno iscalos <coughs> ra on gar ai doi supo balon filantemos ed es mei paraite saimetha fugastec non tond alla kai todathlion penia sin oitra per soterian hostaxenon prosopa feugus in filois Hen e marhedu blem mecha in fasin monon. Tolma met he mon thanaton, hos meneis homos, prokalumet eugenelian vogeron. Setem. Das ton theon gar hostis sec mob their tykas, estin, he prothymia dafron. Ho gar udeis me reon testa ipote foros aimen tenanton ton emon brachi onon entis hybris don radios e paus satan nun dozen esmen son de tunteus en scopein homos dios et astiochas amphitryon amphitryon o toi to deilon o de tu bi o pothos thanei ne me alla tai di bulomai allos da dinaton e oi idu paresti he de fasgano dere paresti meter sun teknoi sin athlia ken tein foneu en hienai petras apo mian de non dos karin anaxip nu meta Te non me cae tendat lian paidon paros, hos me tecnei sido omen, annosion theam, cuho ragunta, cae calunta me tera patros de patera. Tal la, te protiumos ei prasa, vugar alken echomen hos de me thanen, me gara. Qu'agos hic chariti pros teinae charin, et min hinam foin, hei dipla, cosmon pares moi paisi prosteina mikron necron, domus anoixas, Nungar gar ecce clemetha, hos uta, <coughs> patros. Lucos Estai tadoi cletra pros lego, Hos meist heso molontes hufto no peplon, hotan de cosmon per i vales te somasi, hexo pros humas ner doson ctoni. Megara. O tecne, hom arteit a thlio me trospodi, es melatron, hutes usia salloi cratusin, to donom est he etin. Amphitryon. Oz deu maten ar homogamon sekte samen maten de paidos ko ineon ek plez domen sudest ar heson e dokei sei nai filos arete seniko ne toson on megan Paidas garup hudo ka tus Herakleus. Hera Cleus. Sudes meneunas cryphios es pisto molein, tallo tria lectra dontos hude nos lavon, sos deinde tu sus huce su, pista sae filus, amathestis sae teos e dicaeios huce fius. Horos. ailinan men eb eo turei mol pafoi bos iachei, ton kal kitaran, e lau non plektro fruseo, e gode ton gaz eneron, tes molon tapait, eit e dios nin eipo, eit amfitruo no sinin, hymnes a estefano di eulogia stelo, genaion daretai ponon toistanus a-galma, Proton men dios alsos eremus leontos pur sodam feca lufte, xanton crat epino otisas dei no chasmatite eros, tanto nei torei nomon agrion, quen pote pute gennan estruos en toxois fronioes, en aeron ta nois belesim. Xinoide pe neios, hocalli dinas, Akarpoi, kaip e liades, ther apnaiz, thomolas homolas, enauloi, in, zona cesallon, en aulon, peukaz sin hotzen c'heras pleeruntez e Salon, c'hi peias Tante Hryso-Kagranon, dorka poikilonoutan, suleter ian teiran agrostan stank deinas c'heerofonon zean oino atin a de tripon de peba kai psalios et damas se polus diomedeos hai fonia i sifat nai sahalin ethoas don harmonaisi androbosi du strapes doi perandar andar gioro ebron die perase mokthon mykenai oponon churanon ante peliad actan anauru para pagas quic non xenoida ictan toxois olesen amphanaias oiketor ameton hymnodus de coras elusen hesperion tesaulan ruseon petalon apome loforon feri carpon amerxon draconta pur hos sfaplaton amphelictos helike plurei tanon, pontias halos murus, e se vaine natois galaneias tithes eretmois. Uran hu du pomesan mesan e launei geras hedran, atlantos domon elthon, astropus te cates gen, oikus e uanoria Ton hipeutan tamaz don straton maio tin amfi eva di axeinon oid malimnas tin uk afhellanias agoron halisas filon koras areias pleon ruseos tolu farus zdos teros olethrius agras. Takleinad helas a ve barbaru choras, lafura cae sos detail tae Tant Tan temuriocranon, cuna lernas, hydran exepurosen, belesitam febal, ion, ton trisomaton hoisin, ecta boter eruteias, dromon dallon, hag al diel feton te poludar kruon epleus es hadan, ponon te hin ek peraenei talas, bioton ud eba palin, stega dere moi filon, tan tan ostimon teknon karonos, epimenei plata viu keleuthon atheon adikon, Es de sasèras blepai d doma tu palontos. Ei deòsfennos e de bondorru te palon en aich mal qu’ meon te sunè e boit tequessin an proarstan alcar, nun d’a polei poma ta seudai monos hebas. Ale sorogagar tus d’inon en du terontas, Tu tu megau de p potete paiidas, to prin Heracleus alochonte filen hypos Airaios posin helcus antecna cae graion pater Heracleus. Duste nos ego, da cruon hos udinamae catechaen graias oson et ipegas. Megara. Eichen, tis hieros, tis sfageus ton dus potmon, Et est à l'aïn, est à l'aïn, tu chais fonéus. m'a gain, toi thumat, es à du tade. Ô tecna, à gometas deugos ou calon necron, ô mou... ô mou ka es caïneo me terres. Ô moira du stalaïn te tecnon tonde. Ô spanus ta tom masin, pros d'er comaïn. et te comment fumas polimios de trepsamen fubris macai pijarma kai de aftoran feu e polugue doxes e pespes exepesom el hen patros fumon ec logon potel pisa soiment gar argos enem hocatanon pater eurus teos demellest oike sein domus tes calicar pucratos echon pelas gias Stolen de Theros sam febal le tso kara leontos, he per autos exo plis deto. Sud est a the bon ton fil anax, encle rape dia, ta ges kekte menos. Hos exepeithes, ton kataspeiran tase, es dexiantesen alexe Cassie, Daidalon, Seude, dosin, Soit hen eper bolois, pote, toxois, idosein, oi halian, Treis dontas feumas, triptuchois, turan nisin, pater ex purgu, megafronon ewandria. Ego de numfas se krotiniaz domen ket de synapsus hektat e naion gzonoz, spartez det e vont c'hoz kalos prum nezioiz si e bion echoit eo daemon ka e taut a frouda. Met a ad he tuze numfas menn chummin ker a santedo kec'heng emoi de lutra duste no ferein. Pater de patros hestia gamus hode, ad en nomis don pentheron, cedos picron, homoi, tin humon proton, et in justaton proster nathomai, to prosarmosos toma, tinos labomai. Posan hos xuthopteros melis asun inencaim an ec pantum gous, es hen dinen a thron apodoien dacri. O filta teitis tongo seise cacuetai, ne ton parhade, soitad, heracleis, lego. Nescain patersos cae tecnolumae sego, dego, e prin macaria dias ecles domen brutois. arrek elte. Ka eski afan e simon, xaliz thon, kan on ar geno i Ka koi gare e sin tek sisa. Am fi truon. Sumen tan eo trepe po iu gunain e go des hoz de, xeire anon dikon au do technois in eiti toi sido felein melleist, amunein, hos tahu den arceseist, caitoi cecles ai maten puno. Tanein gar joseoi canancaio segei. Allo gerontes micramenta tu biu, tu tont hopo sedista, diaperasate ex he meras me lupumenoi. Hosel pidas men hochronos u kepista ta ir sos den, to da u tus pu dasas dieptato. Horatem hosper e biperible toptos protois onomas ta prason, kai ma feilet he tjuche hosper teron pot prosaifer he mera mia. dolbos ho megas he te dox u koid hoto bebae josestin. c'haeret an gar filon pan ustat an nun helikes dedorka-te. Megara Ea O presbu, leusota a ma filtate tifo Am U koid a thrygater. A-fasi a deka mechei Megara hodestin hon tin c'hon gez eise eime son goineiron en faet t'leus Tifemi, Tife poion neira che rainus horan u quest hodallo santi su paidos geron deuro tec e te patro peplon ite te coneite me metet e pei humin u den est hod hysteros heracles o oh, haire Melathron propulat estia semes, hosas menos, seseidon es faos molon, ea, tichrena, tec noro pro domaton, stol mois necron kratas ex te andron, ten emen oron patera te da creonta, Fer ec pytho mai plesion stateis, cicainan hemin, elte domas in creos. amphitryon. O fil tatandron, o faos molon patri, vecais, es oteis, es acmen el zon filois. Heracles, ti fes, ti hecomen pater, megara, dio lumesta sude geron, sugno thimoi, ei prosten herpas hase legein, proston dehren, tothe lugar pos mallon oiktron arsenon, cae ta methnes ke tecma. Apol Heracles. Apollon, hoiois, froi miois arche logu. Megara. Dethnas Adelphoi, ad cae pater humos geron. Pos fes, tid rasta moru poiu tiuchon. Pos lucos sphocainos gesanax diolisen hoplois apantone no se sasses chronos stasei tocad mud heptapylon echai kratos tide ta proseca i gerontel ten phobos kteinen emel le patera kia mekai tekna ti ves ti tarbon orfane umaemon teknon me pote kreon tostanaton et tei saiatu. Cosmos de paidon tis hode nertero is pe prepon. Sanatu tate de peribolai en eta. Cae prosbian ethnesket, o tlemon ego. Filon deremoi, sede thanonte cuomen. Pozen des humas, he deselthat humia, Euristeos Kerkes engellon tade Tidex lei pet oikon esti ante men via patergar ek tu tro tou lechus Aidos ton gerontai timasai Aidos, dos apoi keites de proso huto da pontes espanis domen filon filoi gare sin andridus tu machas de minuon an has etlen apeptusan a filon hinautis soi lego to disturhes heracles o rips et hadutas de peribolas comes kai fos anableps est tu katos ko tu phila samoi basom masin de dor kotes egode nungartes semes ergon heros proton meneimi cae catascapso domus, cae non turannon, crata danosion temon, ripso que non elceema, cad meiont hosus, cacus, efe urron, eu pathontas exemu, to callinico, to callinico, to callinico, tod hoplo creirosomai, tus depterotois, Diforont to seomasin, Ne kron hapantis meon en plesofonnu, Dir qu’sten ama leù kon hamaktesein. To gar mamunnein, malon e damartigre, Kai pai si ka geronti. Jaron ton ponoin. Matengarao tous ton de malon en nu sa, Kai daim hyperper tod Ei perhoi juper patross. N'es qu’in amunant. Et si fait men calon, chudra men teines, machen Leontite, tite, Eurus pompaisi, ton démon teknon, Ouk thanaton, ugar, ukar, e Herakles, Oukallinikos, lexomai. Horos, ton geronton, Dikaï contas kontas va ter al te prez buntent te gamon. Amphitruon. Prosum en oh tois filo i e teina i filon, te tec tram i sein, a lamme pei gulian, te racles. Ti de son erheon, pater, Amfitruon O lus pene ta de to logo, dukun ta seina e shumachus anax echei, hoistas in ethecan kai dioles an polin e fas e far e far ton pelas ta den domois da panai si fruda da fugont hi par gias oftes sel ton polin e pei doftes hora e trus a trois me paragnomen peses Heracles melae men uden ei me pastie iden polis ornin didon tin u kenan sios hedrais egnon ponon tines dromu domus pepto kota hostek pronoias krufios te selton ktona amphitryon kalos par el fon nun prosei petestian kai dos patrois domasin son omnidein hex ei garautos en damarta kai tecno helxon phoneuson kam episphalxon anax menantida da autu panta soi genesetai te das phaleiad kardaneis polin de me printaraxes printod eu testai tecnon herakles drasotad eu gareipas ei meso domoi Trono d'an el thon nek sane lion lukron, adu kores tener ten ati maso, se prosei pein pro tatus kata stegas. Amphitryon. El thes garontos do matez adu teknon, kai ther ages fos do trikranon egagon. Mache skratesa se theas do re masin. Mache, eus ton dolgi eu turche sudon. e kai katoi kustestin eurysteos hoter sonias minalsos hermion te kai polis u kai eurystes seges he kontano u kai den in elthon tantante de teien paros chronon de posto suton est jupok thoni sea comis don e chronis exadu patern kai pustin e ges patridos oiget ai pedon, Heracles, bebe cathenas nerthen asmenos fugon, al hei om to tecn es domus patri, cal liones ta reisidoi eisodoi exodon pareis in fiumin, a latharsos iscete cainamatoson mecetec saniete, Su togun aimoi, su logon psuches lave, tromu te pausai, cae methes te mon peplon. Ugar te rotas, u de feuxeio filus. Ah, hoi ca fias alla napton tai peplon, to so de mallon. Ho debet epifxuru, e pi fuxuru, axo la bon getuzd, e forcidas heroin, naust hosse caigar u canai no mai therapeuma technon panta tanthropon isa philosi ipaidas hoita mein proton hoitu den antes remasi de diaforo e hu sin hoidu pan de philotechnon genos horos haneotas moi philon axos togeraraz a jei barteeron ait nas koppellon e epirattikait a e e non faros epiklypsan. Memoi metasietidos sietidos tu nido sol bo me c' doma do ma ta plere Ta heba anbalein an la vein. Ha ka men olbo’ den penia, to de lugron te tegeras miso. katakumaton derroi me de poto felen naton domata kai poleselten alla kataiter aiei deroi si foreistai ei de theoi sen xynesis kai sofia katandras didumon an heban etheron feneron charakter aretas hosois sin meta kai thanontes sei saugas palin haliu disus aneban diolus ha dius genei da plun an ei ches do as bioton kai to dan tuste kakust en non ai kai tuste gathus i son hanen ne sin astronauta e sarithmos pelei nun du deis horos sec teon sa fes al heilis somenos tis aion pluton monon auxei U pausum aitas charitas tais musae sin syncata meignus, he distansus du gian. Mes doen, metamusias aiei den Stefanois neian, etitoi geron, aoi dos celado, namos unam. Etitan Heracleus, calinicon aeido, parate bromion, oi nodotan paratechelios heptatonu molpan kai livin aulon upo katapausomen musas haite choreusan paian amen eliades naon hymnus am ton latus eupai da gonon heilis sus sai calliro choroi paianas depisois melathrois kyknos hos ceroon a oidos polian ec genuon cela deeso. Togar eut ois hymnois in hyparchei, dios hopais, tast deo pleon hyperballon areta, mox thesas ton acumen teken bioton brutois persas deimata theerunt. Lycos Es cae ron oikon amphitryon exo peras, chronos garede daros ex hotu peplois, cos meis tesoma cae necron agalmasin, al heia paidas cae damart Heracleus, exo cele veton de finestai domon, ef hoi supestet aut epangeltoi thanein amfitruon. Anax dio caes mathlios pepragota, Hubrin tubris deis epithanusitois et mois. Hachren semetrios, que spuden echain. Epeidananken prostices he minthanen, stergein ananke, drasteon tassoi dokei. Lucos. Pudeta megara. Putekna clcmedes conu, amphitryon. Docomenauten auten ei eikasai, tichrema. doxes tinos echais tec merion, hic in pros ag nois estias tassein batrois. Anone eta, hic et deus an exosae bion, caiton thanonta agac naca lein maten posin. Ho du parestin, u deme mole pote, u cae gemetis theon anastese ienin, ho rei prosauten cacomis de domaton, metochos aneien tu fonu drassas tode. Lucos. He meis de peide soi tode sta en tiumon, hoi dei maton exo othen, ec tripaidas. Deu repeste, prosporoi, ho sans holen leus asmenoi ponon, amfitruon. Sudun ita, erre, erget hoi creon, Tad allisos allo melesei. Prosdocat et rond cacos, caconti praxen, o gerontes sa escalon steiche, brochoisi dar cuon caclesetai, xif e foroisi. Tus pelas docont crictenein ho pancacistos, e imit hosi necron piptont e regarche donas, aner ec trostinont eton dedramenon dicem. horos. Meta bolak akon, megas hoprost prost hanaks, palin su e refai bioton dika theon palir ru spotmos. Elthes kronomen u diken dosa istanon hybreis hybrisdon e ameinon a sethen, harmonai da kruon edosan ek bolas, palin emolen emolen, ha paros upote. dia frenos elpis han pathein gas anax allo geraioi kaita do maton esu skopomen ei prasseitis hos ego telo lukos esu ten mai mai horos tode katar melos melo se filion en domois thanatos uprorsu boa fonu froimion stenaston anax Lukos, O pas a can a polli mai dolo. Horos. Kai gardiolus antipo in adec pitinon tolma di dus geton de dramenon diken. Tis hoteus anomia chrainon natoson uranion hos afrona macaron catebale logon hos ar ultenusi teoi. Gerontes vuketes tidus sebes aner. sia melatra pros chorus trapometa filoigar eu chus in huse gotelo choroi choroi kai thalia i melus hieron katastu metal lagai gar da kruon metal lagai sun etekon etekon naoidas beba kanax o hode palaiteros kratei limena lipon geton acherontion. Doce maton ectos elten el theoi theoi ton adicon melusin, cae hosion epaein. Ho chrusos ha frenon brutus exagetai, dunas in adicon e felcon, chronu to palinei etla, nomon paremenos, anomia harin didus, Ethrausen olbukelainon harma Ismen o Stefana Forei, Gzestai trepta poleos, Ano choreus at aguiai, Dyrkat ha kalliretros, Suntas o piades Patros hudor bate lipusai moim tkina oidoi, Nymphaiton Herakleus, Kallinikon agona, Pytiu de drotin Petra,

Hos piston moito o palaion e de lejos, os deu, to son uc e welpi di fante, lamprante deix a chronos, san, Heracles, alcam, hos gas exevas salamon, pluto nos doma lipon in arteron, creison moit uran e dus genei anacton, hanun esoron tifaine xifeforon, eis agonon, mill la neiz do dikkaion te oiset a reskei. Ea, ea, arresto na uton pitulon hekomen fobu, geron tes hoi fas fasm hyper domon horo? Fuge, fuge, nothes othes e rekolon. Ek podon ela, o nax pa ian, apotropos genoi jo moi pe maton. Iris. Tarsei tenuk tostent horontes eggonon, lusan gerontes ca amitten theo natrin irin, polei garuden he blabos, he de pandros domat astra teuomen, hon fascineinae desde nos alcmen estapo. Prin garath lus, ec teleutes ae picrus, in excesosen, u deia pater, Deus nin kakos dran utem ut heran pote e pei de mortus peras eorus hera prosapsae coi non haim auto thelei paidas catacteinanti sun telo de go allei atencton sul labusa cardian nuctos que laines anumenae parcene manias de pandritode cae pae doctonus, renonta ragmus cae podons, cir temata elaun fonion exiai calon. Hosan poreus as di a Jerusion poron, ton calipae da Stefanon ausente fono, gnomen ton heras hoios est hauto holos, mace de ton emon. Ethe oimen udamu, tazne tadestai megalat medon tos diken. Lysa. Ex eu genus men patros ec teme eteros pefu can uctos hur anuta faimatos, timas deho, tas ducan agas tenai filos, ud hedomai foitos eb antropon filus, para in esa aide prins eis idein, hera thelo, soite, en pithe est hemois logois aner hoduc asse mos ut epicthoni ut en husu mes pempeis domus abaton de horan cae thalassan agrian. Exe teon, anestes en monos, timas mas pitnusas anosion andron hypo. Où t'on es auton moi poien filon, soi tu paraino megala, bouleusai kaka? Iris. Mais si nous t'ateras kama me janemata. Lusa. Estoloon do sikno santitu kaku? Iris. o fronain. Gepem se he dios damar. lysa. Helion, marturom est ad ros hadran ubulum ai, eide dem hera, tu gein, soita nancaio sechei, tacho sepi roiten homartein hos cunegete cunas, eimige, ute pontos uto, cumas in sternum labros, ute gesseis moscerau nu toistros odinas, pet pneum, hoi ego stadia dramuma isternon eis Heracleus, cae cata rexo melathra cae domus epem valo, tec napoctein proton. Hode canon uceis et ai paidas hus eticten prin an emas lusas a fe. En idu, cae de tinassei crata balbidon apo, cae di astrofus helisei sig agorgo puscoras, noas du sophronis tauros hoses en volen de ina mucata anakalon tas tartaru ta hase go mallon coreuso kai kate kataulesu fobo stei hasu pe dai iri genaion poda es domus hemeis afantoi du somester acleus horos Ototoi stenaxon apokeire tai poleos ho dios egonos meleos ellas haton e apobaleis oleis maniasin lussais, lusais horeuthente naulois bebaken en diphroisin ha polustonos harmasiden dido sikentron hosepiloba nyktos gorgon hekaton kephalois o-fe-on yaxem a-si lus amarmaropos. Da c'hu t'on eo t'uze met e-walent da c'hu d'e-pros batroz tek ne p'neus e e Io moi meleos c'horos, io a zdeu t'on agonon an genos. a-gennoz. Lus o sin ec petas suus in amphitrium. Ios tegai, choros, cat arget hai horeumat ater tyranon, tupanon. Bromiu cechar ismeno thiozo. Io domai, pros haemat, uritais tas dionus iados botruon epicheum asin loibas. Fuge, tec, nexormate, daion tode, daion melos epauleitai. Kynagetai teknon diogman Upot akran ta domoisin Lusa bakheusen Aiai kakon Aiai deta Ton geraion hos steno Patera tante Paido trofon ha Matan tekea gen Idu idu Thuel la seiei doma Sun pipta istege E e Tidras o dios pai melathro Paragma tartareion c'ho se penkelado pote es domus pal Exangelos. ez domouz pempeizh. Ex-angeloz a somat, choros, anaka metzina boan Exangelos. angeloz Alaz t'an domoù-se, mantzin uc c'heteron a-k so-mañ. Tec'hnaaz si pae-dezh, daioi fon daioi de tok-eoñ ucanti sei poi malon e pepontamen foros pos pasis ten acton atan atan pateros amfaines lege tina tropon esuto teothen e melatra ta det la monas te pae don psuchas ex angelos Hiramen men hen paroiten es charas dios cathartsi oikon ge sanacte peic ex sebali ton de do maton herakles horos de kalimor foseiste ke inteknon paterte megarate en cyclotede kanon heilikto bomu ftegma tosion eichomen melon de dalon heri dexia ferein es hernibhos bapseien alkmen estokos estes yope kai chronis dantos patros paides proces chon C'ho Chodu keto autosen, alen strofaisin om maton eftar menos rizdas ten osois hai mato eg balon, afron katestas de eutrichos geneiados. Elek set ham agelo para pepleg meno, pater. Pater, Tizhio, prin ket anein pur Theos ponus arsion peur kaiponus dipouzh Ergon mias, moa e c'heiros eo thesta denenko c'ho tante n'enko Deurokrat Eurus Theos epitoesi n'un zanouzin hag n'io e pegas, riptet e c'heiron kana, t'i moa dido sit hoplon heros, prostas mukeen a-seim lâs just mochlus dicellas hostec clopon batra, foinic cacnoni cae tucois hermos mena, trepto sidero, sunt riai palin. Cac tu de bainon harma tu cechon echein, efas ke difru, tei se antuga, cath teine, cem trodeten hosteinon feri. Di plus do padois, en gelos phobos tomu, caetis to allo sei sallon dracon. Pais dei pros despot des e mainitai. Hod eirp anote cae catastegas, meson tes andron es peson nisu polin, heca in efasce do maton beboz, bebos, clithei sesudas ho sechei, sce uaz detai thoinen. Ielthon depi pi brachun chronon monest, ismu napaidas elege pros bainein placas, cantaut agum non so mathais pro por pamatun. Prosuden he millato, ca che autos pros autu, ca linicos udenos acoen hypei deina deuristei bremon, en en mucenais to logo. Pater deni intrigon crataidas hairos en nepeitade. O pai, ti pasreis, tis ho tropos xenoseos tesde. uti ti pufonos, se bacceus en necron, hus arti caineis. Ho denin euristeos docon patera protarbunt, ike sion fapsauen geros ozei, paretran deutrepes que was detai, cae tox heautu paisi tus eurysseos do con foneuen hoi de tarbunta es phobo uro oruon allo sallos espeprus homen metros talaines, hod hypokionos kian allos de bomon ornis hos eptex hypo boa de meter o te con ti dras technacteines boa de presbus oi ke ton tochlos ah boa de presbus oi ke ton tochlos hod ex elis son cionos cuclo poda, torneum ad ei paide nantion stateis ballei pros hepar, hyptios de la inus, ortho statas edeus anec bion, hode ei lalaxe ca peco pas sentade, heis men neosos thanon erusteos, ec fran patro anec pepto cemoi, allo de peiche toxo, Hos amphibo mian eptex crepid hos lele thenai dukon thanai do ple mon gonasin <coughs> prospeson patros kai prosgenei en heira kai deren balon o filtat auda me mapuktein es pater soceimi son garpaid uton euristeo soleis hod agriopan omma gorgonus trifon hos entos este pais lugrus doxeumatos rok tupon nimem huper cara balon, ullon ka e pai does Antonkara errek se dosta. Deuterron de paiet heon’reit tritonthm'hos e epifason Jooin alav tane nin e a neso domon meter huper klabou sa kai klea e pulas.hodhos e pauutous de Kukloppi sin on kaptei mor' le ouit. turetra cag balon stathma damarta cae paida che mi catestros en belei. Cantende prosgerontos hipeuei dfonon al elthen e icond hos orane fainetu palas cradainu sencost e pilonjon geri carrips e petron ternon eis heracleus hos nin ponu margontos esche cas hypnon cathece pitnei despedon proskiona notan pataxmas hospesem assisteges diho rages ekaito repidon epin he meis de leutheruntes seg drasmon poda sunto gerontides masai raion brochon aneptomen proskion hos lex asupnu meden prosergasai totois de dramenois heudai totlemon hypnon uk eudaimon apai das poneusas kai damart egomen un, u coidat ne ton hostis atlioteros. Horos, hofonos fonos hen, hon argolis echai petra, totemen per isa cae apistos he laditon da nau paigon, ta dede pare dramen, ta tote caca talani, diogenei coro, Monotec non frocnas, fonon echo lexae, tuomenon musaes. Sudetec na daie, lus sadil sum cateil gaso moira. Ai ai, tinas ten agmon e goon e titon, o dan e tin ha Feu, feu, id este, diandica clefra clinetai hypsipulon domon. Yo mai, id est de tecna cae patros, pro patros atria cae men heudon tos hypnon de inon, ec paidon fonu, per id desmac hae polubro ham maton, e mat heraclei ion ham fidemas, tade la inois, ane mena cioes am Hod hostis ornis apteron catastenon, odina tecnon presbus justero podit, picran diocon elus in paresti tode amphitryon cad meio gerontes husiga siga ton hypno para imenon e asat ec la testa i cacon horos catas da cruos steno presbus kai tekia kai to kalinikon kar amphitryon hecastero probate mec tu me boate Meton eo diat hagont, hypnodea te geiret eo nas. Horos, oe-mae, fonos c'hoz os c'hodi. Ha, ah, ha, diamoleite, k'eo c'eo c'hu menno a-trenon a-i o gerontez, e deus an eo geiro mennoz chalazhas apolei polin, apod de patera me me-la-trate, ket adunat adunat oimoi. Siga, noas as mato, fere pros hus balo. Heudai, nai heudai, hypnon hypnon olomenon hos ekanen alohon. Ekanen de teke atoxera i psalmo. Stenaz de nun, stenaz do teknon olethron. Omoi, sethen de paidos, ajai o presbi. Siga, siga, palintroppos exeièi rómenos trefeai. Fer apporufa demas chuò melatronruppso. S Sarsei. nun nux eegai blefara pa eiso. Horat, horate! T To faos eeclipeinment e piòissin ou feuu go talas, a lei me caneia, patè rondta.ròs de kaois kaca me ta. pros erinusit hai ma sugonon exai. Tote se sehren, hote damartisa, fonon homosporon emoles e praxas, ta fion perucluston astu persas. Fugan, fugan, geron tes apopro do maton diokete, feugete margon, andri begei romenon, e taha fonon, et heteron, epifono balon, an au ba creu sai kad meion polin os de ti paid hekter ras hod hypercotos to son ton son ka pelagos estod tod egeges herakles ea epnus menei nikai dedor haper medei aetherate kai gen toxat Hos den clido nicae frenonta ragmati, pepto cadei noca hypnoas thermas, neo, metarsi, u bebae ia apo. Idu, tides mois naus, hopos, hor mis menos ne anian thoraca cae brachiona pros hemi trausto la ino tucismati hemai, ne croisi geiton a thacus hecov? Terota denche, toxa despartais pedo, haprin paraspis spis donte mois brachiosin esos de pleuras exemut esos de to u pu catelthon autis es hadu palin e rusteos diaulon ex hadu molon alute si sufei ion eis petron pluto natur ex sceptra de metros cores eictoi peplegmai pu poton amechano oe si sanguis et proso filo nemon discno ian hostis ten iasetai safos garu denoi daton et io thoton anfitrium geron te thoton et ca con pelas oros ca go ges soi me prodotas sim foras heracles pater ticlaeis caes un arp Cae sunam pisce coras, tu filtatu soip te lothen, paedos bebos, amphitryon, o tecnon, eigar caco, caigar caicacos prasson, emos. Prasso de goti lupron fu diacru roeis, ha cantheontis ei mathoi catastenoi. Megas co compost en tuchen dupo leges, horas garautos, Ei, fronu ne de curais. Papai, tod ho supop ton e nix o palin. Kai ses bebai se u fronei se e deskuto, skupo. Ei, pei tikai non, hypografe to mo bio. Ei, me ketadu bak hosei. Frazh ae U gar tibak eus as me mem ne ma e frenaz. des mapaidos e tidro. Kaet hon gedes an teip. Anae nomen sta gar. To sut honiz son kakon, ta dallea. Ar kaesio pegar gar ma ho boulom Os deu. deo, par c'heiraz ar c'horaz thronon tade. alleciceten polemion pepontamen tension eas asta sta per stellu caca apollo mesta symphoran lexa istina idu thea saita de technon pesemata oi mai tinops intende der coma italas apollemon o pai polemon espeus as technons ti polemon eipas tous de tis diolesen. Su kai sat toksa, kai te on hosai Ti fes, ti drasas. O kakis tangellon pater, maneis. Erotas dathli eir me neumata. E kai damartose imi ego froneuse mes Froneusemes. Mi sapant a c'heir o sergaz eo sta gar me per i ballei nefos. nefoz. Toutont hekatiz sa skat a Pou doistro se emaz elave, pou dioleseñ. C'ho t'am fibo mont c'heir a-se en gneez doù pu E gar suner hag soikon abak eo se mont ou hen. a panta du sturei ta sa. Heracles, oi moi, ti deet a feidom ai emes, ton fil taton moi genomenos paidon foneus, ukei mi petras lissados pros halmata, e fazganon ganon pros hepar, exa contisas, tecnois di castes haimatos genesomai, e sarca ten patroon empresas furi, dusclei he menei ma poso mai biu. Alem podon mon thanasimon buleu maton, Theseus hod herpei, sun genes filos timos, of te somesta cae tecnoctonon musos, es som mat hexae filtato xenon emon, oimoi, tidraso, poi cacone remian heuro, pterotos se nos molon. Fer an ficrati per e balo peplon sskoton. Arunnom mai gar toi dedra meois kaòis ka to de prostropai yon haima pross balon ou den kaòs ai tu an naitius stello. E seus ekoional lois’i parasò purròas menuusin eno ploiès a teai yon kòroi, Sòpa e di presbu summaon fèron dol. Cleedon garelthen eis erechthio eis erechtheidon polin hos skep trahoras tes danar pastas lucos es polemon humin kai machen kathistatai tinon da moi bas hon hyperxen herakles sosas mener tenelton elton. dei geron e cheiros humas tes semese sum machon Ea, tine cronton de plethuei pedon, u pulelei mai cae neoteron cacon, hystero safing mai, tistad tecna, tinos gigos antend horog suna oron. U gardoros ge paides histan pelas, alallu, pu cicainon, eurisco cacon, amphitrion. Oton elaioforon octon echon anax, seus. ti rema moi trois e calesas pro oi e pathomen pace amelea pros teon. Hoi paides hoi de tinos ef hois da criu roeis, ete que men nin humosi nistaras, te comenos decane, fonion hai matlas, ti fes ti drasas. Mai no meno pitulo plantheis, hecaton kefalu baxa bafai sudras, Eufe mafonais, bulumenoisin, epangele. O deina lexas, oi chomet, oi chomet aptanoi, heras hodagon, tist hod hun necroist geron, emos, emos hodegonos, hopoliponos, c'ho gigantofonon elten sunt teoiz ifleg raion ezpedion Feu, feu, tis an dron c'ho deduz efu o kañ heteron, polu mokzoteron, polu planktoteron teth naton. Tiga peploiz in athlion kryptei kara, a-e domen to son filian omofilon haem atep dofonon. leis agon gelson E caluptenin anfitruon. Oènon pares peplon, apodice, a po maton pepron, apodi e rezhos a eio d’icson, baro an tippaon da cruus,suna mil lata. Hiket eu omen an figen eada Kaigonnu Ka’èra san prospit non, poon da cruon enballon. Io pai catastrete leon to sagriu simon ho dromon epi phonion anosion exage caca telon ca coi synapsae tecnon. Teseus. Eien, set on thaston justenus hedras audo filois Omma deic nunae Boudai skotos gar cho dechai melan nefos, hostis ka konson sun foran krypsei enan. Timoi proseion cheira se maina neiz fobon, hos me musos me son bale, pros teg maton, Oudan melei moi sun ge soi prasein kakos. Kei pa gar pote ou tuches e kei sa noisteon. Hotek sesos as mes faos nekron para. Harin de ge raskusan e o filon, kaet ton kalon men hostis apolauein apo thelein. Lau, apo Sum plein de tois filois idus tu chou anistas, e kalupson athlion kara, blepson proseemas, Hosti seu genes breton, ferait aton theon ge ptomat, ud anainetai, Herakles, Theseu, te dor caston dagon e monte non e cusa ca i ble ponti se mai na iscaca ti de crat an e calup sa se lio ti de u mi ai na is ne to son ton se on o ta lai por a on mi as u deis is halas tor to ton filon e penes e u drasas de su canaino mai e de pasron e u toik tiro senin. Aik troz gare imi, tam apok tein klaio, kharim sen efeptera isin sunforais, heurez de gallu sen kakoisin meiz dosin, hapte kato zen uranu dius praxia, toik jar, pareskeu asmet hoste kathanein, ti de te hois an eitod erg seias pleon. Tois te on, a thik tois sem valo bo mois misos, do keis a lon son mele in ti daimosin, auth ad ho te pros de tus te us go Is restom, hos me mega legon meis don pathes. Gemo kakon men de kuketest hope te the, de deti. poi fere trum humidos sanon hosen per elton ei miges hypo ei re kas epi tu logos sudectos son geftum foras menou the tales hopolade tlas herakles legaitade ou kontosauta gen metro mortheteon eu argetes botois megas filos, hoid uuden o felusime al hera cratei, ucan sanas hoid he las amatia tanein, hera cles, hos hamiletho logois pros nuthe testa isas, Anaptuxo desoi, abioton hemin nunte kai paroithanon proton men ek tu de genomen hostis ktanon metros graion patera prostropa ioson ege metente kusan alkmenen eme hotan de crepis me catablete genus ortho sananke dus tu rein gonus Zdeus hostis hos Deus, polemion megeinato hera sumento meden, access tes geron patera garantis de nos heguma et segou eten galactitonti gorgopus ofeis et paisefreses pargano itois emois et tu dios sullectros hosoloi metan et paide sarcos peribolai et tesamen he bonta morthus hus et lentidei legein. Poius pote leontas et riso matus, e gigantas et et rascele, plece, polemon uc exenusa. Tendam psicranon, cae palim blasteb cuna, hydran foneus as murion tallon ponon, dielthon agelas, cas necrusa ficomen, hadu puloron, cuna triscranon, es faus hopos por eus aimen tolaise urus Ton loistion de ton detlen talas ponon, pae doctones as doma trincosae cacois, heco danances estod, ut emais filae thebaes en oicain hosion, ende caimeno, es poion hieron epanegurim filon eime, Ugar atas eu prosegorus echo, al argos selto, pos, e pei feugo patran, fer al es tin hor meso polin, ca peit, chupo blepomet met, hos e gnos menai, glos es picrois centroi, si cledu cru menoi, uc hol hutos ho dios, hos tecne ectein en pote, damartate, ou gestez da pov ke klemenno de foti makari o pote, hai metabolae lupe eron, ho ei kakos est hoden algeis sun genos juste eno son. Est tout od hexein sun foras hoi mai pote, ho nen gar hesei, thon, apen nepu usame, me thinganein gez kai thalas ame peran, pe potamon, kaiton an harma en desmoisin ek mimesomae kaet daoutariz ta medan Hellenon poran Enhoi sin eo tuchunt semen albioi, Tideta me zden deo. Ti c'hardos bion da c'hreion an ozion ket emenoi, dek zdenos he heclei da mar kruus olympou Dioon am arbul e pedon e prakse garbou hen e buleto an gelados t'on proton autois sin batrois an kato katostrep sa sa to yauteceu ti san proseu khoid he gunaykas hu ne ka elektron tonusa z deni tu se wargetas helados apo les huden on ta sa se deseus Vukes tin allu daimonon hagon hode, et es dios da martos, euto daizano, alleithanein dei tond hekatsi kresko pein, akera ton garrei brutois agen bion, theoi soi mono deftar menon. Diergasas tais auton, ukes ambolas, parainesai man malon e paschain kakos, ou deis defneton tais tuchais aceratos, ou theon a oedonei per upse ou deis logoi, ou alleloisin hon ou nomos, sunepsam, ou moisi moesidia tyuran nida patera, ece lidosam, aloicus homos, olympon eneschontot he martecotes, cae toit tifeseis, eis eisumen fnetos gegos, Ferae superfeutas tuhas, theoi me de un eclei petu nomu charin, Hepu pu dam ma pallados, e sas hagnisas miasmatos, domus te doso rematon te mon meros. Hadek politon, do recho as korus dis hepta, tauron, gnosion catactanon, soy tautadoso. Pantahu de moich de meno, de mene, de dastai. Tau te mena, sethen to loi pon, eg bruton ke klese ta is doontos. Tan ontad, eis hadu moles, thusi la inois i tek timion anaxai pas hate polis. Kalos garastoi Stefanos helenon hypo. Andreslon lon o felunta se uclei as tiuchein. Cago charim soite se meso te rias, ten dantidoson, nun garei reios filon. Te oid hot antimosun, u dendei filon, halis gar ho theos o felon, hot an Herakles. Heracles. Oimoi, paraergamenta de este mon que ego de tus teus ut electra me themis stergen nomis do des matex aptain heroin ut exios a popot ut peisomai ut allonal ut spoten pefukenai dei tiger ho theos e per estorthos theos ut nos a hoy donde hoi de juste logoi. Esce psamen de caiper en cacoi sinon, me da ilian oflu, tine clipon faos, tai symphorais gar hostis huc hufistatai, ud androsan dunait hypostenae belos, en catarteres astanaton, eimides polin tensen, harin temurian doron echo, at ar ponon de miurion egeu samen, hon ut apeipon uuden, ut apon maton. Estax apeegas, udan o omen pote, est ut hikestai, dacru apon maton valein, nun hose oike me ture du leu teon. Eihen, graie, ta semas fugas horas, Horas de paido non tam ausentem emon. Dos de tumbo, cae peristeilon iste ilon de cruz, da cru oi sin timon, e rucea nomos. Pros sterne reis as me tridus des ac coi no nian dustenon, hen ego talas, dio le sacon. Ge de pen crypses ne cruz, oi cae polin tendat lios men al homos, Surhen bias du ta ama sum ferein. Kaka. O tekn. Ho fusas kai te konhu mas pater. Apoles. donas te ton emon kalon. Hago. Pareske uaz don. Ek mok thon eo Eu klei jan hu min. Patros apollau sin kalen. se tu cromoio tala in apolesa hos per suta malectre sos des asfalos. Macras diant lus en domoi soi curias. Oi moi damartos cae tecno, oi moi de mu, hos atlios pe praga, capos deugnumai, tecnon gunae coste, o lugrai file maton terpsais, lugrai tond hoplon coi no niai, a gar poter echo tad e metho, ha pleu rap ta ma, pros pitnon terei tade, he min tecn heileis, cae damar the ma pae doctonus sus, eite go tad o lenais hoiso, tifascon, a lagum no thais hoplon, xun hoi stakal listek se praxen he ladi, ek troi se mauton hypo balon thano. U leip teon ta de soos Hen moiti, te seu sunkam, agriu kynos, Komi stres argos syn katastase, ah, syn son molon, lupe tipaidon me patho monumenos o gai yakadmu paste the baios leos ke iraste sun penthesat elthete paidon hapantas theni logo penthesete necruste kame pantes exololamen heras miat plegentes athlioi tuche e-seus. Mm. Anizt a so diustene, da kreont c'halliz, Herakles. Où kan du naimen athra gar pepegemoù ka e-touz tenont a skar ka Feo, genaimen petros amnemon nemoñ ka kon, de cheir huperete filo. Al-haema me sois ex ar moxo mai peplois. Ec masse, fei du medem, u canaino mai. Paid ons tere thais paid hopos secho semon, didou dere, sen o de, de gefilion. o dego. go. Zde gos hateros de dus tu ches, o presbu, toion d'andra grec tastai filon, amphitruon. hegarte cus a patris eutecnos. Heracles, Teseu, palin me trep, hos hido tecna, Teseus, hos de eti, filtron tu tejon raon esse, Heracles, pozo patros de sterna prostesta i telo, Amphitryon, idu ta do pai, ta peuda speudais fila, Teseus, Hoù t'o ponon son ho ketim nemen e Herakles, hap an telas o detlen kaka, se-seus, e sop set-tae tiz telun an tou kainesei. Zdo soet peinos al-la prosten o doko hag-ange. Ho Herakles, o-keinos son. Supo jo s seest an en kakoi sinon, ho se tolema pan tossen resson Pos hun e te pes hotti une talmak kois probaine. Jaero plebu amphitryon, Ka suma Herakles. Thaft hos per eipon paidas An eme de tis teknon. Ego po he nican thanes pater, pos, Heracles, eis Athenas pemsum aethe bon apu, alles comis de tecna dius comis tache, he meis dan alos antes ais runais, domon, te sei panoleis, he psomest he folcides, hostis de Pluton e estenos malon filon, agathon pepastai buletai, cacos fronei, horos, stei homen noib troi, cae polyplautoi, ta megis ta filon olesantes,